puuduta mind oma headuse väega, ainsaga, millel on väärtus. Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad, meie suured fännid. Tervitused teile kõigile. Nüüd olen käinud erinevates Eestimaa otsades ja Saaremaal, Muhumaal ja meil on tõesti Sirje kohutavalt palju fänne. Inimesed vaatavad meid ja elavad kaasa, nii et kõigile teile sinna teise poole ekraani tervitused. Ja ärme unustama külalist, Peeter Liiv. Aga õnneks sa olid juba teist korda meie saates, puuduta mind saates, sa olid üks... Esimesi jaa, 11. saates, siis kui me tegime veel Õhtulehe stuudios neid saateid. Ja siis sa käisid saates ja me rääkisime praktiliselt terve saate sellest, et meil Sirjega on õudselt kehv silma nägemine, et me ei näe hästi ja meil on vaja prille ja minul käis just selle ajal see silma operatsioonile minek. Ja ma käisin, tõesti tegin kõik katsed juba seal ära, vaata, mis on vajalikud enne operatsiooni. Ja juba peaaegu olin sinna operatsioonile minemas, siis tulid sina meie saatesse ja ütlesid, et ei ole vaja minna. Et selle jaoks, et silmanägemine tagasi saada, siis on vaja teha tegelikult korralike harjutusi silmadele. Sa andsid meile praktilisi nõuandeid ja kõik see tundus nii ime lihtne. Ja ma kaks päeva vist tegin seda, võib-olla kolm. Ja sinna see jäi. Ja vahel, kui jälle meelde tuli, siis tegin jälle. Aga nagu sa näed, prillid on mul endiselt alles, midagi ei ole juhtunud. Aga operatsioonile sa siiski ka ei läinud? Ei läinud. Otsustasin, et ei lähe, et olen selline nagu olen. Nii, et sa oled Anu elu muutnud põhimõtteliselt. No, operatsioon on erinev, osa on ju väga kerged ja lihtsad operatsioonid, aga mõni teine võib olla keerulisem. Jaa, tead, mind natuke hirmutati ära ka sellega, sest mul ei olnud see traditsiooniline, mis nad kutsuvad olla laisk silm, on ju. Et mul oli seal veel midagi nagu. Et kuigi ma vajan prille ainult lugemiseks, et siin ma näen praegu, siin ma näen, kaamerameest ma näen, kõiki ma näen, on ju. Aga lugemiseks... Aga mingi asi nendel võib-olla seal tekis, nad ei tahtnud mul isegi seda lõpuni rääkida. Ja vaata, ma olen juba nii nõjaks saanud siin puuduta mind saadetes, on ju, et ma tajusin nende arstide ebakindlust, kas teha või mitte teha. Placebo ei töötanud enam. Ja vaata, nii kui mul hakkab saba otsa säire kellad elisema, nii ma, noh, ma ei tee enam seda, mida mul sisemine tunne nagu ütleb. Ja nad ka kuidagi vaibusid ära, nad ei pommitan mind selle operatsiooniga rohkem. Siis ma sain aru, et ma olin teinud õige otsuse. Aga sina räägi meile hoopis põnevamast asjast. Sa ütlesid, sa said vahepeal hoopis targemaks selle silmateemaga. Ma lugesin ühte materjali Vitebski Tolgoleeti ja Loodusravi keskusest. Nimi on siis Tolgoleeti ja pikaealisus. Ja 2012 nad vähemalt... silmade osas ravisid seal pimedaid nägijateks. Ka vähki, diabeeti ja nii edasi. Ja meetod oli väga lihtne, nad lihtsalt leelistasid pidevalt inimese organismi keha vedelike. Noh, vastava siis leelisese veega, seal lühipaastudega, mis ka leelistavad. Siis oli väiksed mikroelementid, mineraalained, saun ja noh, küllalt palju toortoitu. No aga see tähendab seda, et joome seda soodavett ja meie silmanägemine ka siis taastub või kuidas? No soodavett minu tead ikkagi võiks teha kuulida, et ta nagu pidevaks joomiseks on võib-olla natukene kange. No isegi kui lahjemat teha, Riina Rautsik teab seda paremini, aga üldiselt tema on soovitanud nagu minu arvates kuulidena. Et siin on noh näiteks korallivesi, mida mina joon, mis on selline leebelt mineraliseeritud ja ta ka elatav ja tõmbab pintpinevust alle need asjad, ta annab selline veel peomastavamalt vett nagu. Või siis lõiab mingi veel sellise suht lahja mineraalvee, sest et kanged mineraalveesid ju ka ikkagi soovitatakse ainult kuuridena. Et nad on võib-olla liiga karedad ja mitte kõik need mineraalid ei ole seal orgaanilised, et siis nad kipuvad meil nagu ladestuma. Aga see, mis mina nüüd teen, ma sain sünnipäevaks sellise toreda pudeli, sellise ime ilusa roosa kvartskiviga ja joon pidevalt. Me ei joo pidev, me viitsi seda pudelit kanda, see on klaasist. Päris raske. Aga ikkagi joon seda, no kas see on nüüd umbluu või? No ma ei tea, mis seal lubate sulle. Ei, mitte midagi ei lubata. Ilus mäekristall on. Jaa, mina mõtlesin lihtsalt, et on ilus kivi. Ma võtsin ka selle oma lemmiku järgi. Ilu pärast. Seal oli muid variante ka, aga ma tahtsin just roosat. Ilu ka ju tervendada. Absoluutselt.
Vähemalt ma kujutan endale ette, et iga kord, kui ma seda vett joon, siis ma lähen aina ilusamaks. Nüüd selgub, et placebo-effekt on nii võimas. Eesti keeles ilmus üks paks raamat teadusuuringutest, et ta enamasti on sama võimas kui see ravimi mõju näiteks. No, kohati, nii et inimesed, kes on harjunud arsti juures käima ja usuvad sellesse tugevalt, siis ei tasu meilt nagu seda usku ära võtta. Absoluutselt. Nii, aga nüüd me räägime hoopis tõsisematel teemadel, sellepärast, et eksamite periood on praegu käes. Noored inimesed rahmeldavad, närvid on täiesti läbi, ajud on krussis ja nagu ma olen aru saanud, siis sina, ma oleks pead vist ilmselt 8 nädalat varem sind juba siia kutsuma, et kuidas 8 nädalaga saada geeniuseks. Et minu mõelest sa võiks nüüd 2 asja, mille ära rääkida. Üks on see 8 nädalaga, et ma oleks augustiks siis geeniused, aga üks selline võibolla kiirem variant nüüd nendele, kellel tõesti eksamid on ukse ees ja vaja kähku nagu need ära sooritada. Ja keskenduda ja keskendumise. Anna mingit praktilist nõu, palun. Ilmselt sellest kristallveest ei piisa. Soodast ka ei piisa. Ei no, hea ja korralik vee joomine loomulikult see on juba tõstab vitaalsust ja puhastab meid ja leelistab, aga siis ikkagi korralikult tuleb välja magada. Lihtne öelda, väljas on valge. Selleks tuleb tõmmata paksud kardinad ette ja minna õigel ajal magama kell 10. On meil õige aeg, 2 tundi on kõige magusam uni ja siis võite hommikul lihtsalt ärkata varem üles ja võite õppida ja valmistuda seal palju tahate. Et ärge minge nagu öö peale. Et see 2 tundi 10-12 on magusam kui järgmised 12-4, ütleb meie laiuskraadil. Okei. Okay. No teine asi... Kus sa tead seda või kes seda ütles või... Ei no seda üldiselt une teaduslikud uuringud ju näitavad seda, noh ise asi, kas ta nüüd meie laiuskraadil on täpselt kell 10 või ta on näiteks 12:30 või et see on see pita periood nii-öelda, mis võiks suunata nagu sisse poole. Me võime rahulikult olla ka 1:30 üleval, kui me selle üle elame nii-öelda ja siis alles tuleb see järgmine uni, aga eriti eksami perioodil võiks ikka minna varem magama ja siis lihtsalt varem tõusta. Siis me oleme värsked ja eriti kui me päikese tõusuga tõuseme, nagu joogid seda teevad, et seal on eriti palju seda taevalikud siid nii-öelda atmosfääris ja see on ilus ja nii edasi, et see annab lisalaksu veel. See oli see, millest me üleeelmises saates rääkisime. Just, et päikesega loojanguga siis magama ja päikestõusuga üles, no meil on pikad valge tööd. Siin ei raatsi nagu neid maha magada, sellepärast, et tahaks nautida, ei tahaks üldse magada, küll talvel jõuab magada. Seda ka, jah. Kas ta Eestis nagu see reegel ei kehti, et oleme suvel üleval ja talvel magame pigem rohkem? Eks ta nii ongi, eks ta nii oligi. Et okay. Talvel magasime nagu välja. Ma loodan ka. Kes magas, kes ei. Aga kas on veel? Okei, uni on üks tähtsamaid asju. Loomulikult see on isenesest selge ja arusaadav. Aga kas veel midagi? Kas midagi, mida ma võiksin süüa või rituaalid mingid või mõtted? Või... No mida kesknärvisüsteem vajab? Ta vajab põhiliselt aminohappeid korraliku valku. Ütle, mis asi on aminohappe, mis asi on korralik valk ka? No valgud koosnevad aminohapetest. Aha, no nii. Nendest 8-9 on asendamatud. Aga loetle, inimesed saaks aru nüüd, kust nad saavad seda? No see oleneb, mina lähtun nüüd veregrupist. Näiteks kui me oleme 0 või B veregrupp, siis meile hästi sobib ka lihatoit. Okei. Aga kui me oleme A veregrupp, siis me oleme rohkem nagu taimetoitlased, sest me oleme... Sellepärast meil on taimed meeldivad. Et teil on nagu kalduus sinna. Liha ja piimatoit jah, isegi sobib B-grupile näiteks. Sest et need antikehad on sellised, mis seda võimaldavad. Aga üldiselt noh, toortoit kui selline, see on elavtoit, seda siis rohkem süüa praegu, ma ei tea, noh, igasugu värsket hakkab juba tulema, metsikud taimed, eks ole, võilile lehed, naad, nurmenukku lehed, eks ole, mõges ja nii edasi. Seal on metsikutes taimedes on enamasti palju rohkem igasuguseid toitained kui kultuurtaimedes, isegi kui nad on mahedad. Ja siis muidugi see sama meetod, mida võibolla siin täna õnnestub pikemalt, see sama 8 nädalaga geeniuseks või noh, loov isikuks, te oletegi juba loov isikud, teil nagu on väga, ma ei tea, kas teil üldse on vaja või noh, te võite proovida. Aga see on see, et mille Kegel, Alfred Kegel avastas vist 1943 Ameerika günekoloog seoses kergendada naiste sünnitust. Siis ta avastas, et kui treenida vaagnalapõhja lihaseid, siis sünnitus on kergem.
ja hiljem ka , kui emakas langeb alla , näiteks peale sünnitust saab selle nagu paika tõsta ja nii edasi . ja ka teised organid lähevad tegelikult paika . nii et lihtsalt hakata treenima oma vaagna alapõhja lihaseid . ja mida tugevamad nad on , seda vähem on neid vaja teha selleks , et saada sellist teatud nagu energialaksu . ta mõjub ka hormonaaltasandil . Inimene tunneb tugevat vitaalsuse tõusu , depressiooni kadumist , noh , siin on loetletud igasugu . Siin on paks nimekiri , aga sa võid meile praktilisi nõuandeid ka anda , et kuidas seda teha , no lihtne on rääkida , mis ma pean tegema , mis ma pean , kas mul peab mingi asend olema , noh , ma tean , kus mul need vaagna lihased on , ma tunnen , on ju , mis ma pean tegema ? Neid võib teha mis tahes asendis ja ükskõik kus , peaks see eraldi aega võtma . nii , aga räägi otse , mis ma pean tegema , tõmbama krampi need , siis laskma lõdvaks , mida ma pean tegema ? No kõige lihtsam on lähtuda siis sellest põhilisest lihasest , mis on põie sulgulihas või PC lihas , ladina keeles siis lähendus . lühidalt on ta PC lihas . See on see , mida me kasutame iga päev põie tühjendamisel , nii et sellega me hoiame ennast tagasi , kui ei ole veel õige aeg , õige koht . ja ma arvan , et selle me leiame üsna kergelt selle tänu üles . ja siis me lihtsalt näiteks pinguldame seda lihast sisse- ja väljahingamise rütmis . No aga naistel on võimalus ju neid tupekuule kasutada , kas see ? Ja see samuti tugevdab , mehel ongi , pissilihas on seotud eesnäärmega , naisel on ta seotud eeskätt emakaga , need on nagu vastavused , kaks organit . ja need on need kõige erootilisemad organid siis , aga jah , sellised idamaised tehnikad loomulikult tugevdavad kõiki neid lihaseid selles piirkonnas . ja nüüd ütleme , need lihased , seal on ka anus , seal on mõned sirelihased . Nad on kõige energeetilisemad lihased ja kui need mõõdeti nüüd Austria ühes teadusinstituudis , siis selgus , et nad on meie elujõu seesmine generaator . ja ükski teine lihas ei tekitanud sellist energiatõusu . eriti , mida rohkem neid treeniti , sest seal katsegrupp oli 8 nädalat , siis lõpuks oli tulemus see , seal tehti üks ruuniharjutuste kompleks juurde , mis siis puhastas nagu eelnevalt kanalid ära , et see energia saaks nagu täiega üles minna . ja kui siis mõõdeti ajuenergiat vastava skänneriga , siis oli tõusnud nagu 6-kordseks . ja see nüüd selline energia , mida seesama teadlane , Austria teadlane oli varemalt tuvastanud siis loovisikutel ja karismaatilistel liidritel . mina tean , et see on nagu tupelihased suveks trimmi harjutus . ja , aga mis sa tahad siis öelda , et need inimesed teadsid seda juba puht nagu ma ei tea , siis iseeneseslikult ja tegid seda lihtsalt siis nagu eneseteadmata või ? vot see on huvitav küsimus , jah , seal on umbes nii öeldud , et kas nad siis tegid intuitiivselt neid asju või neil , noh , ma ei tea , selline . Need asjad tegelesid ise seal ise . asjad tegelesid ise juba . aga võib-olla nad seksisid kohutavalt palju , sest siis sa ju kasutad ka tegelikult neid lihaseid . ja siis see ka treenib loomulikult neid lihaseid . no siis nad olid tohutud seksiloomad . aga noh , seksiga neile , kui me läheme nüüd Hiina meditsiini juurde , siis ega mehel ei ole kasulik nii palju nagu seemet ära anda . et see on nagu mehe väikene surm , nii nagu naisel on menstruatsioon . et seetõttu Hiinas õpetati ikkagi mehi nii-öelda orgastiliseks seksuaalsuseks , ilma et nad peaks seemet ära andma . aga kas nad saavad orgasmi siis või ei saa , kui seemnekurse toimub või mitte ? Ei , no nad lihtsalt tekitavad selle vahemikku nüüd selle eesnäärme orgasmi ja ejakulatsiooni vahel . ja kogevad siis neid eesnäärme orgasme jõudmata ejakulatsioonini . et see tundlikkus on selle võrra suur . see vajab muidugi harjutamist  ja see annab meestele palju energiat , see säästab nende energiat , sest eesnääre kui selline orgastiline organ , ta paiskab üle terve keha , siis seda seksuaalenergiat , mis siis iseeneslikult ka teiseneb siis kõrgemateks energiateks ehk siis meie elujõuks ja ka vaimseks energiaks . seda Hiinas teati väga hästi , seda hoiti muidugi seal saladuses lihtrahva eest , ülikud seda kasutasid . Las lihtrahvas pritsib . Las ta olla jah , elujõuetu , muidu hakkab veel mässama . mis mõttes elujõuetu , ta just pritsib seemet laiali , mis tähendab , et kasvab , sünnib juurde . jah , selles mõttes rahvastiku kasv kindlasti .
Hiinas oli, nagu me teame, plahvatuslik. On võib-olla kogu aeg võimas olnud, eks ole. Jo. Nii. Aga Hiina kollane keiser, keda loetakse siis Hiina sivilisatsiooni rajajaks kuskil 5000 aastat tagasi. Tema haaremis oli kuskil vist 1000 naist räägitakse ja tal oli kaks nõuandjat. Üks oli siis taoistlik tark, kes juhendas tema toitumist, liikumist ja muid asju. Õpetas talle Hiina tervise võimlemist näiteks ja teine oli siis nii nimetatud inetu naine. Ja selle inetu naise, see, kuidas teda nimetada, see materjal on nagu säilinud. Ja see inetu tüdruk, vabandust. Ja see annaal siis, see tüdruk õpetas siis keisrile seksuaalsaladusi oma 1000 haaremi naisega. Ja see keiser väidetamis elas kuskil 110-aastaseks. Mis ei ole ju Hiinas nii suur näitaja tegelikult, sest paljud senmeistrid elasid rohkem. Aga ta oli ka seal juures terve ja vitaalne. Ta oli terve ja vitaalne just nimelt ja ta oli valitseja. Valitseja peabki olema terve ja vitaalne, muidu ta ei saa valitseda. Et ma mõtlen, et kas ta oli siis surmani nagu, et ta nagu oligi surmani keiser 110-aastaseni? Minu teada küll, sest et vanast üldse inimesed surid loomuliku surma, nad ei surnud nagu haiguste kätte. Ja akadeemik Nüme Vaakin toob huvitava fakti kuskil, et meditsiin viimati registreeris loomuliku surma 1951. Peale seda ei ole veel enam nagu registreeritud. Kõik ülejäänud on surnud nagu erinevatesse haigustesse. Jaa, aga üldiselt diagnoositakse teisiti. Nüüd on lihtsalt vaja panna kirja, et ta suri südame puudulikusesse. Ehkki noh, enne seda ta võib-olla oleks kirjutatud, et ta suri vanadusse. Kindlasti jah, diagnostikud on arenenud. Ja... Okei, jõuame nüüd selle alalihase juurde tagasi, et kui ma nüüd seda harjutan 8 nädalat, see tähendabki, et siis peale seda, kui ma seda korralikult teen, kui tihti ma pean päevast seda tegema? No algul teed 4x10 hommikupool, 4x10 õhtupoole seeriat. Sellest piisab? 4x10. No alguses muidu sa treenid üle, lihas hakkab valutama, nagu kõige muude lihastega. Ja 4x10 ei ole palju. On 40. Aga see nagu järjest võib ka teha siis või mis see 4x10 tähendab? Yeah. Miks ma kohe või 40 teha? Ei no sul, ma ütlen, lihasele treenitud, alustame ikkagi. Muidugi siin osa materjalid soovitavad siin mingid hüper-super koguseid ja no, ma ei soovitaks. Aga hiljem ta läheb kuskil 300 peale. Ütleme, nii palju. Ei, no mis aega, selleks ole vaja eraldi aega, sa võid praegu seda teha siin salakas. Ma juba teen. Ma ei saa korralikult hingatud ja räägitudki. Kui ma praegu siin koperdan, milleski ma mõtled on mujal, ma juba teen, mul on 30 Vaata, tehtud juba. Kui sa ei saa selle rääkida, siis järelikult sinu teised lehased on ka kaasatud, sinu kõhulehased, sinu tuhara lehased, reie lehased. Juba teen. Kas jalad peavad olema arki või võib nii ka teha? Ei, no ma mõtlen, et vahel võib panna, et naised armastavad niimoodi istuda. Aga kuidas sul parem on? Mul on nii ja naa. Nii oli ka praegu huvitav. Sest see on samas ka selline järjest mõnusam harjutus, sest et see magus energia hakkab nagu läheb liikuma algul siin alumistes šakrates ja siis ta hakkab üles liikuma. Mul on selline tunne, et kui sa seda piisavalt kaua teed, sa võid isegi orgasmi saada. Ma arvan küll, teatud naised... Otse-eetrist. Eks seda siis näeme. Nii, hakkab tunduma. Jah. Oota, ma panen rahunen natuke, kui mõtleb ette. Rahuneme. Okei, ja siis must ongi suve lõpuks saanud geenius. No sa oled vähemalt veel geniaalsem, kui sa praegu oled, sest et kas või natukenegi vaata võib-olla sulle... Ja tähendab, mida mitte loomingulisem, et me oleme seda kontrastsem, see tulemus on. Kuuleme me niigi ja väga loovad ja sellised staarid, öelda, et siis noh... Kuhu edasi midagi kindlasti lisandub ja enesetundes ja tervises ja kõiges tähendab, et... Aga proovime järgi. Ei, aga see on väga huvitav selles mõttes, et noh, mina olenki aru saanud, kui see oles minu ole koolis psühholoog. Psühholoog andis tundi ja õpetas täpselt neid samu harjutusi. Muidugi teisel eesmärgil, ma täpselt ei mäleta. Võt, iga psühholoog juba teab seda. Mis eesmärk oli, aga noh, tema ka õpetas. Ja aga selle peale ma tõesti noh, et nagu ei oleks tulnud, et see kuidagi mu... Aju mõjutab on, jah. No kui sa oled väsinud, eks ole, no sul pole aega magama minna. Või sa oled stressis, depressioonis,
siis sa kütad seda energiat endal üle terve keha ja see kaob üsna ruttu siin. Isegi mõned autorid ütlevad, et noh, minul ta võttis kuskil omal ajal, ma mäletan, kui ma alustasin 2008, mul oli selline manekaaldepressiivne tsükkel oli hästi tugev ja siis äkki see stabiliseerus ja ma olin nagu mingi 7. taevas, noh, ma ei tea, pool aastat järjest. Et siis ta kuidagi, noh, minu jaoks muutus normaalseks. Aga ja siis sageli võib-olla piisas mingist paarikümmest pingundusest, et mingi 5-10 minutit hiljem see stress oli kadunud lihtsalt. Et ma tundsin ennast jälle, noh, sellise vitaalse energilisena. Nii see oli. Ja siin mõni ütleb, et sa ise lugesid siin, et ja. Siin mõni üksik kord mõnel piisab, sest see refleks on juba see placebo, kõik organism selle karjunud. Aha. See nagu mul tütar algul puhusin peale, pärast mul vaja minna peale puhumaks, selle lõiend ära, ma tulen puhun peale, ei ole vaja juboleks. Mm-hmm. Et inimesel tekib see reflektoorne nagu tervenemine isenäesest. Aga kas see on siis nüüd ka teha kuurina nagu soodavet või teha kogu aeg? Seda tuleb hoida vormis, seda lihast üldiselt. Ütleme, et kui me läheme 8 nädalaga, noh, ütleme siis kas või 300 korrani, mitte rohkemini nagu siin mõned teised materjalid, siis edaspidi võib muidugi vähem teha, et hoida nagu teda treenituna, nagu me jõusaalis käime ja hoiame ka teisi lihaseid treenitutena. Et noh, mis norm see kellegi seda pärast optimaalne on, võibolla mõni teeb seal tõesti 40 korda päeva, see on kõik okei. Või mõni teeb rohkem. Ja, nali naljaks, mis ma enne ütlesin, aha, ei ole aega, ei ole aega. Enne magam minekut, minu mõelest see on ju parim viis relaksida ennast. Ja kus no, annab ka hea une, nagu mõned ütlevad siin, et tuleb rohkem selged une, nagu siit muidugi teistel jällegi võib-olla tuleb nii palju energiat peale, et raskuse tekib magama jäämisega. See on nüüd väga individuaalne, et see võib minna ka unesse ilusti ja siis on kasulik seda teha. Mm-hmm. Ja näiteks hommikul tõused ülesse. Enne kui voodist välja kargad, teed ka ja ongi tehtud päevanorm. No mina teen näiteks hommikuti nüüd mingi paar kuud juba Tiibeti hormonaalset võimlemist. See veel on. Seal on 9 harjutust, mis siis äratab meie sisesekretsiooni näärmed. Üks vene arst seda soovitus, ma YouTube'is leidsin. See võtab 7 minutit aega. No aga palun räägi meilegi. Ja, meil on aega küll 7 minutit. Ei, no mis ma sest räägin? See peab näitama. Ma pean hakkama näitama. Jaa, näita, kui see on. See on see lihtne, et sa ei pea mingid piru ette tegema siin. On küll lihtne, jah. No aga siis näitame ära. Sätime kaamerad nii, et sa pead püsti tõusma, on ju? No ma saan näidata end osa harjutusi, sest et... No näita, nii palju kui saad. Nii palju kui saan. Just. Jah, võt näida, ma näitan ära. Näita. Tähendab, kõigepealt on siis kätte energiseerimine. Antud juhul siis soovitatakse kuumaks hõõruda. Nii, ja kui käed ei lähe kuumaks ja jäävad niiskeks ja jahedaks, siis on mingi häda juba kuskil. Ah, on ka nii. See on nagu teadus, et diagnostiline. Nii, ja nüüd paneme siia silmade peale nad. Mäletame seda, me tegime seda. Nii, ja nüüd hakkame vajutama. Vajutame 30 korda niimoodi. Üks kord sekundis. 1, 2, pehmelt, 3, otsmikule 4, siis või? 5, silmade peale. Silmade peale? Jah. Me ei puuduta silma mune, sest... Ma ei saa, mul on silma meik. Okei. Okay. Ühesõnaga, teem 10 korda. No teem 10. Pumpame lihtsalt siia niimoodi, jah. Kausi kujuliselt on need käed siin peal. Aha. Ja me anname nagu silma näärmete ilmselt siis eeskätt. Nii. Aga võimalik ka teistel närvetel, mis meil ajus on. Ajus on neid on ju nii palju. Nii, tegime need ära, lõdvestame käed korra. Järgmine jälle tuntud Tiibeti harjutus. Hakkame vajutama kõrvasid. Teeme 10 korda, jah. 1 kord sekundis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tegelikult tehakse 30 korda. Okay. Nii, järgmine. Sõrme nukkidega mööda seda lõua luud siia üles, nii et pöidel tahad kõrva taha. Tagasi ja uuesti niimoodi. Ei saa, mul on puuder. Kui üles lähme, siis vajutame rohkem tagasi, tuleme pikki lõualuud. See võtab kortsud ka ära lõpuks. No ma ei tea, kas ta tekitab või võtab. Eks? Võtab. See teeb selle topelt lõua võtab ära. Ma ei tea, kas see on nüüd harknäärmele või mis on meie immuunsüsteemi. See on väga hea, jamm. No, mina vaatasin iluti näojoogat ja seal need olid samasugused. No võt, see on seal põetud. Väga. Nii. Edasi võtame peale. Parem käsi on all. Ja teine käsi on peal, siis on kahekordne energia. Nii. Ja läheb siit niimoodi 4-5 sentimeetri kauguselt. Käime siit üle otsmikust kuni kuklani. Ja? Nüüd väike vahe on vahel. Ja? Väike vahe on vahel, jah. Nii. Et me ei pea kontakti tegema siin. No nii, lõdvestame korra. Soeng jäi alles. Ja nüüd on külgmine, sama asi täpselt kõrvast kõrvani. Op.
hingame ka samal ajal , jah , katsun mitte hingi kinni hoida . jah , ma unustasin ära , see on nii põnev asi . No nii , lõdvestame , jah . nüüd ühe , järgmine harjutus saame ka teha , näete , paneme kilp närmele , parema käe jällegi . Pasaks siia peale ja hakkame liigutama siia kuni kõhuni , ütleme soraalpleksuseni , nii et ta puudutab sealt ja siit ta läheb õhust , õhust läheb kuni soraalpleksuseni . Selle vahe , selle kõhudiafragmani , jah . see on ilmselt siis kilpnäärme ergastamine . Paljudel on kaasal kilpnäärme talituseks ju , joodipuudus . aga kellel on üle ? No kellel on üle , jah . siis ei tohi teha seda või ? ei , ikka tohib , ta normaliseerib seda igal juhul ta on . okei okay, , nii . siis ei tohi joodi võtta , nii paneme selle siia korraks peale lõpuks . ütleme siin tunnetame , see energia läheb kätes siia , sest kui me kontsentreerume kätele juba ainuüksi see tekitab kätes rohkem energiat , eks ju . käed lähevad soojemaks ja hakkavad surisema rohkem . Nonii , ühe harjutuse saame veel teha . nii , teeme . tahad teha , jah ? muidugi tahan okay. , ma kõike teha . see on siis kõhu peal ringid , päripäeva . Jällegi parem käsi all , jah ? jah , jällegi parem käsi all . kuidas see kelmel käib niimoodi , jah ? jah , ümber naba siin me istume , me võib-olla ei ulata siin täpselt , see on pikali on hea teha hommikul voodis . aga mitmes harjutus see nüüd oli juba ? ma ei tea , viies võib-olla . viies vist , kaheksa oli vaja või ? üheksa . üheksa . nii , okei . no ma ei usu , et need järgmised neli ka nii keerulised . edasi , ei , tegelikult tuleb veel kaks harjutust . Nii. Üks on selili , me tõstame käed ja jalad üles , see on see beebi siputuse asend . no seda kõik oskavad . uue asend , eks ole . Lalalala. ja näiteks mina teen niimoodi , et toon rinnale põlved ja siis hingan sisse ja välja hingates raputan . jälle hingan sisse . me võime kätega praegu teha , jah . et see paneb lümfi käima venoosse verejäsemetes , eks ju . et saab . oota , millal sa välja hingad ? ma hingan siin sisse ja siin hingan välja . nii . nii , see on siis, kuues . ei , see peaks olema nüüd juba siis . seitsmes . Kaheksas . no okei okay, , pärast . sest viimasena tuleb jalalaba massaaž . vabas vormis . ise teed endale ? ja masseerime läbi , tähendab igatepidi võime teda siin pööritada ja . näiteks . näita  näete niimoodi just . niimoodi . ma teen oma väe ja mõnuvõimluses ka sedasama asja tegelikult . väe ja mõnuvõimlus või ? oi kui hea . minu tunnid on siuksed . nii ja siin saame ka niimoodi väänata natukene ja natukene painutada varbaid siin ette-taha . niimoodi väänata . ja mina teen veel seda asja juurde , et ma seda Hiina patsutamist . oi kui hea , seda teeb mul pediküüriga . et siin nii peopesa kui ka jalad alla on nii-öelda refleksoorsed piirkonnad , kõik saavad ergastatud . Vau . ja siis ma pean tegema veel säärele alt üles , eks ju , vabas vormis , ma tõmban nagu lümfi üles . siis põlvele . nii . ja siis reiele . reiele tõmbatakse , põhiliigutus on selline pool viltu . pool viltu . alt üles , jah . sest lümf liigub alt üles , venoosne veri samuti  noh , mina siin kasutan veel sellist massaaži juurde . aga ja, ka jälle alt üles on ju ? ja ikka alt üles ja siis tõmban veel noh , teravalt niimoodi neid lihaseid siit niimoodi tõmban läbi nagu . ja iga päev teed niimoodi ? sügavalt , iga hommiku jah . see äratab minu sisesekretsiooni näärmed . ja see vene arst , kes sellest rääkis , seal ikka , mis seal juhtus kellegagi , ühel inimesel näiteks ma mäletan , hallid juuksed läksid uuesti tumedaks tagasi , ma ei tea , kui vana ta oli seal , 80+ oli lõpuks siis jah . ära aja päriselt või ? ja . sellise võimlusega . selle võimlusega ja noh , see , ta oli seda teinud mingi aeg , aastaid . ja ma tean , mitmed inimesed Eestis teevad seda , on teinud üsna pikka aega . ja mul üks tuttav ka , noh , temal on see tulemus , et tal natukene asjad on paranenud , aga ta oli väga selline nagu allakäik oli väga suur , kui ta hakkas neid tegema  ja vist jah , ta hiljem teadis , et ta teeb ka seda juba , kui ma olin avastanud selle Youtube'is selle asja . ühesõnaga nüüd sai selgeks , mis me enne , kui me voodist välja kargame , on siis me teeme neid tupevärki ja siis me teeme seda tiibetlase värki . jah , on ju . ja siis kaheksa nädala pärast , no tead , võtame endale , me vahepeal unustame ära ka , vahepeal on kiire ka võib-olla
niikuinii unustate ära . peab kargama voodist kiiremini välja või võib-olla ette nähtud , et jõuaks need harjutused ära tehtud , siis augustiks , Sirje , me oleme täiesti teist nägu ja teist tegu . ja on ju , ma ise kujutan ette , et see võiks olla meie 100. saateks nagu . Võiks juba korras olla . see on nagu access consciousness , et kas saab veel paremaks minna , kui täitsa vaadata . No midagi ma olen õieti ka teinud , sellepärast ütleme niimoodi , et ma olen nüüd üle aasta täiesti ise teadlikult võtnud selle ette , et ega ma ei karga voodist enam niimoodi lihtsalt püsti . ma teengi jalgadega igasuguseid imeasju juba ilma , et keegi mulle seda õpetanud . ma ei saa öelda , tegelikult see oli üks laulja , kes ütles mulle , et tema teeb igal hommikul neid konkreetseid asju ja siis ma hakkasin neid tegema jalgadega . ja teine asi , mis ma ise avastasin , mis annab mulle hästi palju energiat , täiesti jälle iseeneseslikult . ma ikkagi masseerin oma käsi , ma teen kätega nagu imelikke asju , enne kui ma sealt voodist välja tulen . noh , kõik teen need asjad läbi ja siis ma alateadlikult ka võtan ennast ja tõmban nagu kerra nagu looteasendisse ja natuke aega olen niimoodi ja see annab ka juba energiat . Sa oled nagu spontaanselt intuitiivselt liikuv , eks ole , sa ei pea minema selleks trenni , et seal pähe õppida mingid harjutused ja siis teatud kellaajal teatud arvul teha , vaid sa ise oled juba saavutanud . et nagu keha on öelnud mulle , et tee niimoodi . see ongi lõppeesmärk , et me oleksime kogu aeg liikuvad , ka isegi kui ma siin istun , ma vahetan asendeid , eks ole , natukene liigutan siia-sinna . Et ma ei ole nagu liikumisvaeguses . ma võin teha , kunagi tegime Tallinna TV-s ju , ma ei tea , bussipeatuse joogat või . et noh , et aega parajaks teha , siis sellised väiksed harjutused , mis ei ärata ka liiga suurt tähelepanu . no aga praegu oleks hea näiteks rannajoogat näiteks . oleme rannas , noh ütle paar toredat . et ei leba niisamas . kõige parem on roomake seal liiva peal . no just . roomake , vähemalt 10 meetrit , 20 meetrit . pilti 10 tükki , saagi mul lolliks . sest roomamisel kõik lihased on aktiveeritud praktiliselt . ei mina , sa rahva ees ja rannas , mina mängin sulgpalli , mina mängin lendavat taldrikut , mina teen selliseid asju , mis on ilusad , ma ei hakka lollusi seal tegema . kodus muru peal roomen seal koos puukidega , üks just hammustas mind kaela . see nõuanne läks nüüd metsa mulle . ei , aga küll proovin ära . aga seda ma olen küll teinud , kui ma niisama ootan kuskil , et ei lähegi nutitelefoni , vaid noh , ootan valgusfoori juures või bussipeatuses või kuskil , siis alateadlikult teen jalgadega tead neid liigutusi , et natuke varvastele , natukene kantele . just . näiteks mina väristan niimoodi jalga . ja see on närvihaige . kuskil loengul . ei lõdvalt , hästi lõdvalt . no ma ei saa teha , kui ma hakkan väristama seal kuskil jalga , siis on närvid läbi . ja Anu pole meest saanud . ja ma pean ikka mõtlema sellele oma kuvandile ka kogu aeg , ma ei saa nagu imeasju teha , aga no ega see ka ei ole normaalne , kui ma kuskil avalikus kohas iseennast masseerin . muide , hinamassaaž on nüüd selline , eks ju . hoopis selline . ja kui sa teed palja käe peale , siis on parem teha sellega . vaata , riide peal on hea teha laia käega , siin paned , noh , ütleme niimoodi . aga mul on pärast sinikad ju siin . ei no , sa ei löö nii kõvasti . ja löö kõik 4 külge läbi . niimoodi , jah ? ja alt üles rohkem nagu , jah . et lähed alla uuesti . oh kui hea . ütleme , mul on siin niimoodi , jah . ja lõdvarandmega . vot see on see lõdvaranne . Lõdvarandmega . lõdva , mitte jäiga , mitte mingi lõdva . jäigaga sa lööd end krampi , aga sa enne teed randmed lõdvaks , siuke klaverimäng , eks ole . no teil on lõdvad , eks ju . no vot , ja see , mis me enne tegime , vasta jalad alla , sama lõdvarandmega . ja siit läheb , näete siit üles ja alla , siin üles ja üles alla panna . sellepärast mulle meeldib ka massaažis käia , et keegi teine teeb minu eest kõiki neid asju . Ja püsti võid ka teha siin puusavöö osa , eks ole , ja pärast jalgadele okay. . ütleme eest ja tagant ja külje pealt ka . kuule , aga räägime vanadusest ja vananemisest , jõuame ka kähku rääkida , et mis see kõik me vananeme siin me kohutava kiirusega , mis see nagu kõige õudsem asi on nüüd , mis siis vanadusega kaasneb ja siis kuidas seda vältida või kuidas sellest üldse nagu või kui see mingi asi on tekkinud juba , siis kuidas sellest üle saada , mis vanadusega kõige sellisem ? jubedam ja dramaatilisem asi üleüldse , mis meie kehaga võib juhtuda . ma ei tea , ma loen praegu sellised tuntud autorid siin , Marianne Williams , kes on vist 60 juba või 60+ ja siin juba mingid 50-sed , 40-sed väljapaistvad naised , nad nagu leiavad , et see on nende parim iga . ja nad näevad äkki seda ilu , mis on nende eakaaslastes , olgu nad siis 50-60 või noh , praegu on ikkagi moes Ameerikas ikka 80+ , eks ole , et sa oled nagu materiaalselt kindlustanud , sa oled leidnud oma kutsumuse , sul on lapsed , lapselapsed üles kasvatatud , sul on tohutu , eks ole , vabadus ja nii edasi , et inimesed naudivad ja nad on terved . aga
noh , Hiinas oli niimoodi , et noorusaeg kestis kuni 60. eluaastani , siis algas nagu keskiga . ja siis tuli hakata natuke nagu peale passima seal toitumist ja noh , 60+ tegelikult Hiina meditsiini , ütleme Mandaxia järgi , kes on üks taoistlik õpetaja , tähendab 60+ ei tohiks üldse seemet ära anda , mees . ta peaks ainult nagu hoidma seda sellisel orgastilisel tasandil . aga toiduga ja noh , liikumisega nad niikuinii , ega Hiina eesmärk oli ju maast madalast teha neid Hiina võimlemise harjutusi ja säilitada seda sünniga kaasa antud energiat , et mitte seda liiga ruttu ära raisata . et see prenataalne energia , seda on kindel ports , mida vitaalsemad , tervemad on sinu vanemad , seda rohkem sa saad seda kaasa . ja kui see nüüd sul otsa saab , siis ongi see loomulik surm . ja vitaalse vananemisega või ütleme vananemisega meil ongi natukene see graafik on nagu ütleme niimoodi vale . et me kujutame ette , et meil elugraafik on selline , et siin on nagu see kõrgpunkt ja siis hakkab selline noh , lõputu õudus lõpuks , eks ole , et haigused ja värgid ja 60+ inimesed võtavad , ma ei tea , Saksamaal juba 10 ravimit päevas ja nii edasi keskmiselt . aga nüüd loomulik oleks selline , nii nagu vananevad metsloomad . ja see on nüüd selline graafik , et see läheb siia elu kõrgpunkti ja siis on selline platoo . et see jääb stabiilseks siis noh ? või isegi tõuseb . tõuseb . sest et kui me Hiinas vaatame näiteks taoistlikke meistreid või võitluskunstnikke , iga , mida vanem mees , seda suurem meister , noh , noored ei saa talle üldse vastu . tal on elujõud peenem , tal on koordinatsioon , tema meisterlikkus on hoopis teine . ta on üleloomulikum . Ta on kurt ja pime samas . ei pruugi olla . taoistlikud meistrid ei ole kurdid ja pimedad . mina ka ei ole näinud , et . ja siis lõpuks on see . see võtab võib-olla mõne nädala , mõne kuu . vot siis metsloom nagu vananeb . järsult siis . järsult ja sureb . ja sureb krõpsti ära . nii võiks olla ka vähemalt nii olen mina lugenud , mina seda usun . ja nii võiks olla ka inimesena . et unustame üldse selle hädise vananemise hirmu , selle vananemise ees . küpsus on väga suur väärtus . praegu me pidevalt Facebookist , Youtube'ist näeme . naiselik küpsus , küps iga naisel , mis eelised , mis väärtused seal kõik on , mida noortel ei ole . eile just lugesin mingisugust materjali  ühesõnaga , me nagu avastame uuesti neid elu erinevaid perioode ja nende noh , võimaluste rikkust . me ei kanna nagu ennast maha , me ei sea endale selliseid programme peale mida võib-olla massimeedia meile kohati sisendab . no ikkagi tavapärane arvamine on , et meie organid ja noh , meie nii-öelda see mootor kulub nagu kulub masinatel , eks ole , et selle vastu nagu ei saa midagi teha , et midagi tuleb ju vahetada , õli tuleb vahetada , on ju , midagi tuleb puhastada , midagi tuleb teha . et ainult puhas kütus ka ei aita , et võin küll süüa siin tervislikult ja kõik ja nii edasi , aga see kulumise protsess on ikkagi , luud kuluvad . no seal on kaks asja , üks on see , et meie telomeerid lühenevad , eks ju . seal on mingi 50 korda , mis meie rakud saavad uueneda , keharakud pidevalt uuenevad  mõned rakud mõne minutiga , mõned rakud mõne aastaga , eks ole . kuni 7 aastaga , nüüd on see aeg juba lühem . nii et me pidevalt uueneme , kui me loome uutele rakkudele head tingimused oma toidu , oma liikumise , oma mõtlemisega , siis nad kujunevad hästi kvaliteetseteks . me hakkame sisuliselt nagu noorenema . ütleme , et kui me oleme seni nagu noh , käega visanud kõigele sellele , ei ole ennast siis distsiplineerinud , oleme pannud , kuidas juhtub , eks ole , oleme tõesti nagu alla käinud . siis äkki teeme selle mingil põhjusel sellise transformatsiooni ja muudame oma harjumusi . siis me võime tõesti hakata väga-väga nagu kontrastselt isegi noorenema . mingi aeg õitsema , jah . 77-ne ka näiteks . näiteks kuidas seal oli ? 70+ , mõtle , mis harjutus see nüüd seal oli , mis . See oli kõhre taastamine liigestes . see oli nüüd ajakirjast , mida arstid sulle ei räägi , tõenduspõhine meditsiin . ja nii palju , kui mina mäletan , kui me nüüd hakkame , see kõht taastub kiht-kihilt . ütleme , ka kasutame neid 4 asja , kondroitiin , glükosamiin , eks ole , hüaluroonhape ja siis kollageen . ta taastub kiht-kihi kaupa , nii palju , kui mina mäletan , 70+ taastub kuskil aastaga . ühesõnaga . põlv saab korda . kõht taastub jah , põlv või puusaliiges läheb kõigepealt meil , eks ole . ja noortel on juba 3 kuuga
aga seal soovitatakse siiski veel mõni kuu jätkata igaks juhuks, et see võib olla natukene noh. Okei, aga need ained tuleb ikkagi sisse siis võtta see glükosaami? Me võtame need nelja ainet ja loomulikult me sööme korralikult kaltsiumirikast ja kõike seda värki, eks ole, liigutame korralikult. Mis mõttega ma võtan seda mingit kallit loodus, ma ei tea, looduslikku toidulisandiku, kui üldse ei liiguta samal ajal. Võtan seda luksuslikku mingi saksa piiluroon, eks ole, mis maksab 180 euri seal, kui ma üldse ei liiguta. Ja mina olen ka sellest nüüd lähtunud oma veregrupist, et mulle näiteks kondroitiin ei sobi. Ja seetõttu ma kasutan kollageeni ja glükosamiini. Sest mul vahepeal hakkas ka parem puusaliiges natuke nagu tunda andma, et mingi närv nagu natuke jääks vahele. Kui ma teen seda kobra asendit, siis ma tunnen. Ja siis ma olen nüüd võtnud siin paar-kolm kuud neid asju ja on nagu ära kadunud. Ma ei tea, mul on ka hakkanud siis taastuma või, et kui nüüd see kõhr oli. Ma ei käinud arsti juures, sest arst saab tuvastada, kas seal on artriit või on artroos, et kas juba on kulunud ka või on lihtsalt põletik sees. Et põletikuga pole probleeme. Et sellest saab üsna kergelt jagu, kui me muudame oma toitumist ja võtame teatud toidulisandid. Issand, kui värskendav ja tore on kõik seda teada. Ja aga kas need lahkliha harjutused vana inimestele ka sobivad või? Jaa, loomulikult. Need ka noorendavad ja hoiavad noorena. Jee. Sa ei saa sellest ümber aga üle. Siin öeldakse ka, et Austria uuringud. Ainult ajurakkude süstemaatiline vähemalt 2 korda päevas toimuv täitmine energiaga suudab need aktiveerida pikemaks ajaks. Tähendab, 2 korda päevas võiks teha siiski. 2 korda. Pidevalt, et see peaks olema meie elustiili osa. Elu on imeline, elu on nii lihtne tegelikult, Sirjeke. Me lihtsalt teadsame kogu aeg poeme selle taha, et ei ole aega, meil on kiire, me ei viitsi mitte midagi teha. Me oleme natukene laisad. Jah, me taandame selle kolmele lihtsale harjutusele. Just, ja siis toitumisele ka. Nojah. Ei ole vaja siis, aga kas su keha tegelikult lõpuks, mul ei ole vaja selle jaoks minna eraldi mingit veregruppi või verearsti või ma ei tea, üldse perearsti juurde. Veregruppi võiks teada ikka. No veregruppi võiks teada, jah. Et teada saada, millised toidud mulle sobivad, millised mitte. Et kas mu keha ise ei tunneta seda, et me saame katse eksituse meetodil ka, ma ju söön mingid asju, ma tunnen, et mulle ei ole hea olla, siis ma jätan selle toidumenüüst välja. Ma kardan, et sinu keha tunnetab küll. Karda. Aga mitte kõigil. Ei, aga ikkagi, ma arvan, et paljud. Ma arvan, et naised tunnetavad seda paremini. Nad võivad ju tunnetada, aga sama šokolaad on ikka nii hea ja kui keha ütleb, ja suhkur petab ära, šokolaad petab ära, mida on suhkur, vaid ka šokolaad petab ära, kohvi petab ära. Ikkagi ta oma uuringud, eesti keeles on ilmunud kuskil 10 raamatut eesti keeles siis veregrupi dieedist, nii artriidi ravimiseks, nii kaalulangetuseks, toiduks ja nii edasi. Siis talges läbi ikka minu teada 10,000 patsiente, kelle peal ta need üldistused tegi. Ja nüüd see viimane Kandri raamat, mis räägib nüüd veel sügavamalt doktor Kandri, see on Kalifornias, on tal siis oma loodusravi keskus seal ja tal on hästi tugev laboratoorium taga. Ja ta ei räägi lektiinidest nagu veregruppi kaupa, vaid üldiselt. Ja ta väidab, et kõigi muun haiguste põhjuseks ongi lektiinid. Ja ka sellega seonduva järsu kaalu tõusu põhjuseks. Nii et nii kui me viskame need kahjulikult lektiinid välja, nii kaal langeb kolinal normi ja autoimmuunhaigused kaovad. Aga mis on lektiin? Lektiinid on teatud... Siirjaga allis, meil ei ole aega sellest rohkem rääkida, aga no kiiresti vasta, meil on taimishap. Lektiinid on vastavad valgud, millega taimed kaitsevad ennast putukate imetajate vastu, et need ei sööks neid valel ajal vales kohas. Mine googelda. Ikka ei saa targemaks. Aga sa oled 1 korra käinud, 2 korda käinud, nüüd 3. korda jää tulemata. Nii et me kohtume sinuga veel. Kart on. Aga aitäh teile, kallid vaatajad, ja meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Puuduta mind oma headuse päeva ainsa kaua.